لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун. Вайна шийна чухь дар ШаӀбан бутт ба. Парз мархий бутт, Рамазан бутт хьаба цхьаькха цхьа пӀаьраска бийса мара йиса яц вайна. ТӀаккха марха кхабар, марха кхабара дозал, цу марха кхабарах хулаш бола пайда, марха кхабача хана лорадеш дола гӀулакхаш хьоахадергда вай. الحمد لله الذي, цу Далла ба хоастам, ший лаьшта доккха дика даьча Далла ба хоастам, сенца дика даь, шайтӀан маьгарал юхатохарца дика даьча Далла ба хоастам. ХӀана, из جعل الصوم, марха дар бахьанца долаш Дала, حصنا, чӀоагӀале яьй Дала марха ший гаргарча наха, وجنة, пордув, уж лорабеш пордув яьй мархах. Цу парз мархий бетта чухь, وفتح لهم به أبواب الجنة, марха кхабарца Дала ялсмален наӀараш хьайийллай. ШайтӀан наькъаш, сага пхаьнашка хьагӀолла лелаш долча шайтӀан наькъаш марха кхабарца Дала готтаду, иштта волаш волча Далла ба хоастам. ТӀаккха из марха кхабар, فإن الصوم, марха кхабар, ربع الإيمان, иманах диълагӀа дакъа да из. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الصوم, марха, نصف الصبر, ах сабар да шоана, йоах пайхамаро. ТӀаккха الصبر, сабар, йоах цо цхьаькханахьа, نصف الإيمان, ах иман да шоана. Марха ах сабар да шоана, сабар ах иман да шоана аьлча, цох долаш дола маӀан марха иманах диълагӀа дакъа да шоана яхар да из. ТӀаккха из марха дездеш Дала шийга диллад из марха Дала дӀахо. Цу марха дозал хьахайташ. Дала йоах, пайхамаро дийцача хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах яхаш: كل حسنة, саго хьа мел деш долаш дола дика, بعشر أمثالها, цо цхьа дика хьадича, 10 дика язду Дала, إلى سبعمائة ضعف, 700-га кхаччалца совдоаккх Дала саго хьадеш дола дика. Цхьаннегара 10-нега даьккхе, 10-негара 700-га кхаччалца доаккх, إلا الصيام, марха мел доацар. فإنه, из марха, йоах Дала, لي, са да из, وأنا أجزي به, аз айса бекхам бе ба цунца, йоах Дала. Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: إنما يوفى الصابرون, сабар даьчарга дӀакхоачаргья, йоах Дала, أجرهم, цар йоал, بغير حساب, Ӏалла хьисаб доацаш, чот тохаш доацаш, сабар даьча нахага йоал дӀакхоачаргья, йоах Дала. ТӀаккха марха ах сабар да из, тӀаккха ах сабар хилча, из марха Даьла хилча, فقد جاوز ثوابه, цу мархий маьл дехьабоал, قانون التقدير والحساب, саго хьисаб даь варгвоацаш, чот теха варгвоацаш боарамал дехьабоал из. وناهيك, вайна кхоачам ба-кх, في معرفة فضله, из марха дозал вайна довзаргахь, قوله, Элчан дош, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад, марха дозал довзийтача метте: والذي نفسي بيده, са дегӀ бе доаллача Даьлах дув буъ аз, لخلوف فم الصائم, марха кхоабаш волча сага багара хьайоагӀаш йола хьаж, أطيب عند الله, Далла гарга хозагӀа ма йий из, من ريح المسك, миска хьажал хозагӀа ма йий из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل, лакха волча Дала оал, йоах пайхамаро: إنما يذر شهوته, из марха кхоабаш волча саго ший дегӀа безам бут цо, وطعامه, ший даар дут цо, وشرابه, малар дут цо, لأجلي, со бахьан долаш дут цо из. فالصوم, марха-м, لي, са да, وأنا, аз, أجزي به, цунца бекхам бергба, йоах Дала. Из кхоачам ба марха кхабар мел деза да ха. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад: للجنة, ялсмален, باب, ниӀ я шоана, يقال له, шийх оалаш, الريان, Райян аьнна цӀи йоаккхаш йола ниӀ я шоана ялсмален. لا يدخله, цу наӀарчухула ялсмале дӀачукъовларгбац шоана, إلا الصائمون, марха кхаьбараш мара. وهو, из марха кхаьба саг, موعود, шийна чӀоагӀо яь ва из, بلقاء الله تعالى, лакха волча Далла духьалкхетаргва-кх аьнна, في جزاء صومه, цу мархий бекхама духьал, бекхамача хана Далла духьалкхетаргва аьнна чӀоагӀо яь ва из. Иззал деза да мархан Ӏибадат. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: للصائم, марха кхоабаш волчун, فرحتان, ши паргӀато хургья, ши гӀадвахар хургда, ши салоӀам хургба, فرحة, цхьа гӀадвахар, عند إفطاره, марха цо доастача хана гӀадвахар хургда цун, وفرحة, цхьаькха гӀадвахар, عند لقاء ربه, ший Далла духьалкхетача хана хургда цун, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. لكل شيء, масса долаш долча хӀаман, باب, ниӀ я шоана, аьннад пайхамара, وباب العبادة, Далла деш долча Ӏибадата ниӀ, الصوم, марха кхабар да шоана, аьнна. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: نوم الصائم, марха кхоабаш волчун наб, عبادة, Далла деш дола гӀулакх да шоана, Ӏибадат яздаьд да шоана, марха кхоабаш волчо еш йола наб, аьнна, аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. إذا دخل شهر رمضان, парз мархий бутт хьахилча, فتحت أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьаелла, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, وغلقت أبواب النار, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, وصفدت الشياطين, шайтӀашта гӀабаш тох, ونادى مناد, тӀаккха Даьла оагӀорахьара кхайкаш вар кхайк, кхайкарал доагӀа: يا باغي الخير, хӀей дика дар лохаш вар, هلم, хьавола, хьай дика дар де хьайна. ويا باغي الشر, хӀей во лохаш вар, во деш вар, أقصر, хьай вонах юхакхета, аьле, Даьла оагӀорахьа кхайкар доагӀа, йоах. وقال وكيع بن الجراح, из аьлар, رحمه الله تعالى, лакха волча Дала дешагахь Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: كلوا, оаш даа, аьнна, аргда йоах Дала, واشربوا, оаш мала, аьнна, аргда йоах къематдийнахьа, هنيئا, чам эцаш даа, بما أسلفتم, оаш хьалхадаьккха хӀама бахьанце, في الأيام الخالية, хьалха дахача деношкахь, дунен чу оаш кхаьба марханаш бахьан долаш, тахан даалаш, тахан малаш, аьнна, цу аятагахь аьлар цо, хӀей, уж хьалха даха денош малагӀаш да аьлча, أيام الصيام, адамо, саго марха кхоабаш дола денош да уж. ХӀана аьлча, إذ تركوا, цар дитар бахьан долаш, فيها, цу деношкахь, الأكل, даар, والشراب, малар дитар бахьан долаш, Дала къематдийнахьа, махьшаре доаладеча хана, ялсмале чура гӀулакх деш бола бераш, лай дӀадухьал а бахийта, малаш, даалаш яхаш, оаркхош духьал кхухьаргда йоах Дала. وقد جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара юкъ гулъяьй, في رتبة المباهاة, доккхал деча метте, марха кхоабаш болча нахаца, بين الزهد في الدنيا وبين الصوم, марха кхабараи дуне дитараи юкъе юкъ гулъяьй деза хиларгахь. فقال, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى, лакха вола Дала, يباهي ملائكته, ший малейкашта доккхал ду Дала, بالشاب, зӀамсагаца, العابد, Далла гӀулакх деш волча зӀамсагаца малейкашта доккхал ду, йоах Дала. Малейкашта хьалхашка цу сагаца доккхал ду, فيقول, Дала оал: أيها الشاب, хӀай зӀамсаг. Иштта зӀамсаг ва хьо, التارك شهوته, ший дегӀа безам бита вола зӀамсаг, لأجلي, со бахьан долаш, المبذل شبابه, ший къонал дӀадахийта вола зӀамсаг, дӀаденна вола зӀамсаг, لي, со бахьан долаш, ший къонал дӀадахийта, сона гӀулакх де, са хьакъ лораде, ший къонал дӀадахийта вола зӀамсаг. أنت عندي, сона гарга хьо мишта ва аьлча, كبعض ملائكتي, са малейкех тара ва хьо, аьле, оал йоах цунга Дала. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад, في الصائم, марха кхоабаш волчунгахь: يقول الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: انظروا, хьажал, аьле, оал йоах Дала, يا ملائكتي, са малейкаш, аьле. إلى عبدي, са лаьга хьажал, марха кхоабаш волча лаьга. ترك شهوته, ший дегӀа безам бут цо, ولذته, ший марзо ют цо, وطعامه, ший даар дут цо, وشرابه, ший малар дут цо, من أجلي, со бахьан долаш, аьле, Дала малейкашта доккхал ду йоах. ТӀаккха فيفرغ للصائم, марха кхоабаш волчун Ӏадботт, جزاؤه, цун бекхам, إفراغا, Ӏадботтар ха, ويجازف جزافا فلا يدخل تحت وهم وتقدير, вӀалла хьисап даь, чот теха, са яваргвоацаш болча боарам, иззал дукха боарам мархан бекхам Ӏадботт цун. ТӀаккха тоам ба цун из иштта хила, хӀана аьлча, لأن الصوم, марха, إنما كان له, цу мархан, из марха Даьла да из, ومشرفا بالنسبة إليه, цу Даьлага даларца сий даь да из, хӀана аьлча Дала марха са да шоана, мархан бекхам аз айса бергба шоана, йоах Дала. Цу мархагахьа фуд аьлча, كف وترك, хьарамча хӀамах, дегӀа безамах юхакхетар, даар, малар дитар да цунгахь. Из бахьанце сабар да цунгахь, сабар доландаь Дала са да из марха аьнна шийга диллад. ШоллагӀдар цу мархагахь долаш дола хӀама фуд, قهر لعدو الله, Даьла моастагӀа низ бар да цунгахь. ШайтӀа низ бар да марха кхабаргахь. ХӀана аьлча, فإن وسيلة الشيطان, шайтӀа наькъаш, لعنه الله, Дала наӀалт хилда цунна, الشهوات, дегӀа безамаш да сага. وإنما تقوى الشهوات, дегӀа безамаш чӀоагӀлу, بالأكل, саго хӀама даарца, والشرب, маларца. ولذلك, из бахьан долаш, قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад: إن الشيطان, шайтӀа, ليجري, лелаш да шоана, من ابن آدم, сага дегӀаца лел шоана из, مجرى الدم, цӀий леларах тарра, цӀий лелаш долча пхаьнашка гӀолла лел шоана из, فضيقوا مجاريه, шайтӀа лелаш дола наькъаш готделаш, بالجوع, моцалца, марха кхабарца, аьнна аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш пайхамара аьннад, لعائشة, аьлар цо, رضي الله تعالى عنها: داومي, хьо даим хилалахь, аьлар цо Ӏайшатага, قرع باب الجنة, ялсмален наӀарах хӀама етташ. НаӀарах чуйоалаш хӀама тохаш, ялсмален наӀарах даим хӀама тохаш хилалахь. قالت, тӀаккха Ӏайшата аьлар: بماذا, сенца тохаргья аз хӀама, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: بالجوع, моцалца. Марха кхабарца, моцал леларца ялсмален наӀарах хӀама тохаш хилалахь, аьнна, аьлар пайхамара. ТӀаккха из марха пхе маьженах, Дала бусалба динах адама тӀадилла долча пхе хӀамагахь, пхе маьжех цхьа маьже я из мархагахь. وأما حكمته, цу мархах долаш дола хьикмат, цунах болаш бола пайда, цун маӀан фуд аьлча, сага Дала сага 11 бутт, 12 бутт байтаб, 11 бутт, 11 бетта духьал цхьа бутт байтаб марха кхабарца саго ший дегӀ Ӏомадергдолаш. ТӀаккха, وفي الحق, хьакъагахь вайна корадоагӀа, марха бутт, Рамазан бутт фу ба аьлча, Даьлагара гешт дар лахара, Даьлагара къахетам лахара моттиг я из. Дала цу беттагахь адамашца Ӏамал ю. Мишта Ӏамал ю Дала? Адамага дика хӀамаш хьадайта, дика хӀамаш деза да оал. من صدقات, цу бетта чу сагӀа далар деза да. وصلوات, ламазаш дезагӀа да кхыча бетта чу хулчул. وتسبيح, тасбихьаш, وقراءات, Къуръан дешараш, وذكر, Даьла хьехавар цу бетта чу дезагӀа да. ودعوات, дуӀаш жоп луш да. ТӀаккха цу бетта чу деш дола уж, цар мах фу ба аьлча, саг меца хиларе, хьакъ хиларе, марха кхабарца. وحرمان النفس, дегӀ юхатох саго цу беттагахь, дегӀа безамах. وكبت الشهوات, дегӀа безамаш юхатох. وترك العادات, ший Ӏадата хьалха леладаь дола хӀамаш дут цо. ТӀаккха сенах тара да аьлча, Даьлаца йохкар-эцар леладарах тара да из, Дала цунна маьл луш, цо хьадеш долча Ӏамалашта духьал. فيها, цу мархий бетта чу, ربح, пайда ба, وخسران, зе да, وفوز, доакъало я, وخذلان, даькъазавалар да. فمن أخلص قلبه, ший дог цӀена, لله, Даьла духьа цӀендаьр, وأحسن عمله, ший Ӏамал хоза яьр цу бетта чу, كان بشراء الربح, كان بشراه, цун кхы хургба, цун гӀадвахар хургда, الربح المضاعف, сов баьккха бола пайда баргба цунна цунгахь. والفوز الأكبر, доккхагӀа дола доакъало кхоачаргья цунна. ومن أساء, во даь саг цу мархий бетта чу, ونافق, нифакъал даь саг, وغش, тийшаболх баь саг, وخادع, саг Ӏехаваь саг, وكذب, оапаш бийца саг, واحتال, мекарло лелаяь саг, وأعرض, дӀавийрза саг, ونأى بجانبه, ший оагӀув айбаь куравийна саг, марха ца кхоабаш Ӏийна волаш вола саг, فبشراه, цунна кхы цу бетта чу фу хургба аьлча, خزي, сийсазвалар хургда, مبين, белггала сийсазвалар хургда, وعذاب مهين, чӀоагӀа долаш дола Ӏазап хургда цунна. ТӀаккха цу мархий бетта чу йола ха, بأصابيحه, ший Ӏуйренашца, وأماسيه, сайренашца, وأيامه ولياله, цу мархий бетта денош, бийсаш, уж фу ханаш я аьлча, جو تسبيح, тасбихь йола ха я из, ва дика дола ха я из, وذكر وعبادة, Даьла духьа ханаш, денош да уж, Ӏибадат ду ханаш, денош да уж, дуӀа ду, Далла хьасталу денош да уж, وندب وبكاء, дехке валар ха я из, велхар ха я из, وقراءة, Къуръан дукха дешар ха я из, واستغفار, Даьлагара гешт дар дукха деха дезаш ха я из, мархий бетта чу йолаш йола ха. ХӀана аьлча, цу чу хьа мел долаш дола Ӏибадат, суннат Ӏибадат парз Ӏибадатах тара да, парз Ӏибадат 70-ца совдоаккхаш да. إن الله تعالى, лакха волча Дала, قد فرض علينا, вайна тӀа парз даьд, في هذا الشهر, из вайна хьахулаш болча парз мархий бетта чу, الصيام, марха кхабар парз даьд цо. وجعله, из марха даьд Дала, طهرة لنا, вай цӀендеш даьд из. لما مضى, хьалха мел дахача хӀаман, من الذنوب والآثام, бӀарчча шера вай хьа мел даь долаш долча къина, цу мархий бетта чухь уж къа дош цӀендеш да из. وكتب لمن صامه وقامه, из парз мархий бутт кхаьба, цун бийсаш дийначоа Дала яздаьд براءة من جهنم, жожагӀатенах кӀалхарвалар. وتقبل فيه, цу мархий бетта чу Дала къоабалду دعاء الداعين, дуӀа деш болчар дуӀа къоабалду. وضاعف فيه, цу мархий бетта чу Дала совдоаккх المثوبة, маьл совбоаккх, والأجر, ял совйоаккх, للعاملين, Ӏамал хьаяьчарна. ولكن لا تنس, тӀаккха вай дицде йиш яц хӀаьта а, أن هذه الكرامة, ер Дала беш болаш бола лерхӀам, لا تكون, хулаш бац из, إلا لمن صام رمضان, из парз мархий бутт кхаьбачоа мара, على الوجه الأكمل, бизза болча наькъа тӀа. وكان حريصا, сутара хинначоа мара, сутара хила везача беса, على أداء الواجبات, парз дола хӀамаш дӀадалара тӀа. صائنا نفسه, ший дегӀ лорадеш волаш, عن المحرمات, хьарамча хӀамах дегӀ лорадеш волаш. Иштта кхаьбачун мара хилац из маьл. فكم من صائم, дукха марха кхоабаш вар ва хьона цу бетта чухь а, кхыча хана чухь а, حظه, ший дакъа, من صومه, ший мархах, الجوع, моцал йолаш, والعطش, хьогал йолаш. Из мара шийх кхы маьл хьа ца кхоачаш, дукха марха кхоабаш вар ва хьона. وكم من قائم, дукха цу мархий бетта чухь Ӏибадата ура лаьттар ва хьона, نصيبه, ший дакъа, من قيامه, ший ура латтарах, السهر والتعب, наб йоайари кӀаьдвалари мара ца кхоачаш. وما ذلك, из дац хьона, إلا بسبب الخضوع لوحي الشيطان, шайтӀан вахьена из хьаставалар бахьан долаш мара. والانحراف عن الصراط المستقيم, нийсача наькъах из дӀахьовзар бахьан долаш мара. بعيد والله, гаьна ва-кх, гаьна да-кх, أن يكون رمضان, мархий бутт хилар, كما يفهم الجهلة ويظنون, Ӏовдалча наха кхетадеш беса, царна мотташ беса из мархий бутт хилар гаьна да-кх, царна моттар дац мархий беттах дар. قاصرا, лоацвенна, على تعطيش الأكباد, дихка хьогдалийтара тӀехьа, وإجاعة البطون, керам маца бисар да цох, дихка хьогдалар да-кх цох ловр, кхы из мара дац аьнна хетар дий, из гаьна да. إنما الصوم, марха-м, تشريع إلهي, Даьла закон да из, Даьла шариӀат да из, Даьла никъ ба из, أساسه, цун лард, فعل الواجبات, парзаш хьадар да хьона, وعماده, цун чӀоагӀале, цун бӀоагӀа, هجر المحرمات, хьарам даь хӀамаш дитар да хьона. وروحه, цу мархий са, مراقبة الله تعالى, лакха волча Даьла зер, Даьла хьакъ лорадар да хьона, ومحاربة النفس, хьай дегӀаца Ӏа тӀом лоаттабар да хьона, والشيطان الرجيم, Дала шийх даьккха долча шайтӀанца Ӏа тӀом лоаттабар да хьона, цунца Ӏа моастагӀал дар да хьона. إنما الصوم, марха фуд аьлча, علاج صحيح, цӀена долаш дола дарба да хьона из, لتطهير البدن, дегӀ цӀендара долаш дола цӀена дарба да хьона из, وتنقية الجسم, дегӀ цӀендеш да хьона из, من الأمراض والأدواء, унах а, лазарах а дегӀ цӀендеш да хьона из марха. إنما الصوم, марха, وسيلة عظمى, боккхагӀа бола никъ ба хьона из, لقمع النفس الشهوانية, дегӀа безамаш ӀотоӀадара, дегӀа безамаш эшадара боккхагӀа болаш бола никъ ба хьона из, وإرجاعها, дегӀ юхатохара, عن السفاسف والأهواء, дегӀа безамех, воча оамалех, воча гӀулакхех дегӀ юхатохара болаш бола никъ ба хьона из. إنما الصوم, марха, معراج, лакхавалар да хьона из. Лакхавалар да хьона из. تعرج عليه الروح, са лакхдоалаш дола лакхавалар да хьона из. إلى الملأ الأعلى, лакхера йолча тоабанга хьа са лакхдоалаш дола лакхавалар да хьона из. وأداة, кечал я хьона из марха, يستعين بها, цунца гӀо а лохаш, الموفق, Дала шийна мутӀахьа хила кхетам беннача сага, саго гӀо а лохаш, على تصريف الأعضاء, ший маьженаш дӀахьовзара тӀехьа, في خدمة الله عز وجل, лакха волча Далла гӀулакх даргахьа ший маьженаш цо лелаяра тӀехьа гӀо лохаш йола кечал я хьона из. إنما الصوم, марха, سلاح كبير, доккхагӀа дола герз да хьона из, يرد به, шийца юхатохаш, الشيطان, шайтӀа юхатохаш, عن الإضلال, саг тилварах шайтӀа юхатохаш дола доккха дола герз да хьона из. إنما الصائم, марха кхоабаш вар малув аьлча, من ذاق, Ӏайшар ва хьона из, ألم الجوع, моцал лазар Ӏайшар ва хьона из. Ший моцал лазар ма Ӏайшингехь, فتذكر, тӀаккха дага а деха, أكباد الجائعين, меца болча наьха дихка, меца болча наьха хало дагайохаш вар ва хьона марха кхоабаш вар. وأجساد العارفين, Даьла вайзачар дегӀамаш дагадохаш вар ва хьона из. ذلك الصوم الصحيح الكامل, из да хьона дизза долаш дола, цӀена долаш дола марха. الذي يقبله الله تعالى, лакха волча Дала къоабалдергдолаш дола марха из да хьона. وصوم, марха, بغير هذه الكيفية, ер куц доацаш, кхыча беса кхоабаш дола марха, رد على صاحبه, кхаьбачоа тӀехьа юхатохаргда хьона из, къоабал ца деш, وقدح في دينه, цун дингахь болаш бола эшам хургба хьона цох, وطعن في تقواه, цун Даьлах кхераргахь йолаш йола Ӏоттар хургья хьона цох, иштта мел доацаш дола марха. ТӀаккха из марха кхабар парз дар хьалхарча умматашкахьа а марха кхабар парз хиннад, хӀаьта а цар а шоай марха кхабар хувцар бахьанца, имам СуютӀечо хьахадаьд, хьалха замангахьа а из мархий бутт, Хьасан ал-Басречо хьахадаьд цо из, كان صوم رمضان, бутт кхабар важиб хиннадар على اليهود, жугташта тӀехьа, ولكنهم, хӀаьта цар а, تركوه, дитар из, وصاموا بدله, цун когаметта صوما من سنة, шерах цхьа ди марха кхаьбар цар, аьнна, хьоахадир цо, йоах, Ӏашура ди. ФирӀавн Дала хӀалакваь хила вахийта ди дар из яхаш, из бутт бита а бита ди кхоабаш хилар уж, аьнна. ТӀаккха мархий бутт бетташта юкъера безагӀа бола бутт ба из, хӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, رمضان سيد الشهور, беттий аьла ба из, аьннад, ший уммата бутт ба, аьннад цо из. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, вай Пайхамаро ший дийна волаш, ШаӀбан бетта чухь хӀижрат даь, из Маккара Мадинате хьавена шоллагӀча шера парз баьб из. Пайхамар ший дийна волаш, صلى الله عليه وسلم, صام تسع رمضانات, ийс мархий бутт кхаьбар, йоах, ший дийна волаш. Цо мел кхаьбараш 29 ди долаш бар, إلا سنة واحدة, цхьа шу мел доацар. Из цхьа шу 30 ди долаш кхаьбар цо, юхедиса бархӀ шу 29 долаш кхаьбар цо. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة, эггара хьалхара бийса хьахилча мархий беттах, فتحت أبواب الجنان, ялсмален наӀараш хьалъел, كلها, ерригаш. فلم يغلق منها باب, цхьа ниӀ дӀакъовлац царех, цу бӀарчча бетта чухь цу наӀарах цхьа ниӀ дӀакъовлац. وأغلقت أبواب النيران, жожагӀатен наӀараш дӀакъовл, كلها, ерригаш. فلم يفتح منها باب, цхьа ниӀ цу бӀарчча бетта чухь жожагӀатен ниӀ хьаелац. وأمر الله تعالى, тӀаккха лакха волча Дала амар ду, кхайкаш волчунга кхайка аьнна. يا طالب الخير, хӀей дика лохаш вар, أقبل, тӀаверза, дика хӀама хьадоладе хьайна, дика хӀама де хьайна мархий бетта чухь. ХӀей во лохаш вар, юхакхета, воча хӀамах, оал Дала кхайкаш волчо. ТӀаккха оал Дала: هل من مستغفر, гешт дар дехаш вар вий? Хьалхара бийса чухь цу мархий бетта, кхоана марха бутт хьалаца беза аьнна, кхоана марха кхоабаргда яхача бийшан. Гешт дар дехаш вар вий? فيغفر له, цунна гешт дергдар-кх. وهل من سائل, дехаш вар вий? فيعطى سؤله, цунна дехар лургдар-кх. هل من تائب, тоба деш вар вий? فيتاب عليه, цунна тӀехьа тоба дергдар-кх, тоба къоабалдергдар-кх, аьле, Дала, Даьла кхайк цу бийсан. فلم يزل كذلك, иштта кхайкар Даьла оагӀорахьа доагӀаш хилар дӀадалац хьона, إلى انفجار الصبح, Ӏуйра ламаза ха хьахиллалца. ولله تعالى, лакха волча Далла-м, في كل ليلة, хӀара бийсан, عند الفطر, марха доастача хана, цу мархий бетта хӀара бийсан наха марха доастача хана, ألف ألف عتيق من النار قد استوجب العذاب, Ӏазап хьакъ хинна, важиб хинна, жожагӀате баха беза хьакъ этта нах эзараш, эзараш Дала цу мархий бетта бийсашкахь хьалхабут. Иззал шийна чухь беркат долаш дола ха я из, хӀана аьлча Дала ялсмаленга оал: хьо хоза ле, аьле, цхьан шерагара хьайола, аьле, шу даллалца мархий бутт чубалара, мархий бутт хьахилара хоза ле, аьле, оал Дала ялсмаленашка. ТӀаккха ялсмала чура мух хьокх, цу михо, мусират оал цу михо, ялсмален гаьний гӀанаш эгаю цо, ялсмален гӀалай наӀарий чӀугураш эгаю цо, тӀаккха цу чӀугурий тат хьахоз, хьахазачул тӀехьагӀа цул хозагӀа кхы тат доацаш хоза тат хул из. ТӀаккха хьурал-Ӏийнаш кечлу, хӀара ер ший-ший гӀала, ший-ший доазон шу йисте а яхе, هل من خاطب, аьле, оал йоах, цу мархий бетта хьахулаш йолча бийсан, цу мархий бетта бийсашкахь тхога зоахалол дувцаш вар вий, аьле, оал йоах хьурал-Ӏийнаш. ثم, цул тӀехьагӀа, يقولن, цу хьурал-Ӏийнаша оал: يا رضوان, оал ялсмален тӀа оттадаьча малейкага, ما هذه الليلة, фу бийса я ер, аьле, оал. فيجيبهن, тӀаккха царна жоп лу: يا خيرات, хӀай дика бараш, حسان, хоза бараш, هذه أول ليلة, хьалхара бийса я ер, من شهر رمضان, парз марха беттах, аьнна. Лакха волча Дала ше цу парз марха бетта чухь тоба даь, гешт дар дийха долаш, тоба къоабалдаь долаш, из парз марха бутт кхаба нигат долаш, чӀоагӀденна долаш, цу марха бетта духьал даха товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله.